Tongma twima se sal baro, phiya Tipra Motha o hapaimani, Tipra Mothano hamjagwi kubun bodol yakarwi Tipra Mothani bana romlaimani sal se baliya. Tini September talni 23 salmari sangrong salo Sabroom Division ni Kaladepa o lukuthum panda paimani yagulo Deputy CEM Animesh Debbarma tei MDC Debojit Tripura ni yak romwi BJP, IPFT tei CPIM yakarwi khungchiba nukhungni khorok 43 voter Tipra Mothano hamjagwi Tipra Mothani bana rombaikha. Yagulo kwcham bodol yakarwi Tipra Motha o phainairokno hambai yapharwi lamsogwi nakha Deputy CEM Animesh Debbarma. Bo teibo sakha, amchaio teibo Greater Tipraland ni chobano hamjagwi Bubagrani thansa lamano hamjagwi Tipra Motha o phainai tongkho. Borom gwnang Deputy CEM teibo sakha, phainai salo Greater Tipraland manaino manai, salsaya salsa Bubagrani imang mukthang wngnaino wngnai. BJP, CPM tei IPFT ni 15 families, 43 voters borok Tipra Motha o phai haphaikha. Chwng borokno tini oro lamjak sokha, lamjak sok pandao oro chini local MDC Debojit Tripura, Uma Shankar Debbarma chini borom gwnang MDC, ebong chini YTF ni district president, YTF ni chini central vice president rok uposthit tongo. Ebong chwng amchaio teibo khobor manwi tongo, juda juda bodolni teibo chini takhuk tei bukhuk chongrok Greater Tipraland ni chobano hamjagwi Maharaj ni netritwe Tipra Mothano teibo kwrak khlainani bagwi borok jogdan rwnai. Miyabo oro chini khoroksa borom gwnang EM Boboranjan Reang phai bobo jogdanni program khlai thangbaikha. Khwnarokbo tongnai Debojit Tripura chini local MDC, bibhinno jaga berai, IPFT, BJP ni borok jara join khlainai borok bai jogajogo tongo. Ebong chini biswas Greater Tipraland obossoi success wngnai, Bubagrani dream will definitely come true. We need not to wait for so many days, but maybe in the next few months, years, or maybe few days, something definitely is going to happen. Belai belai hambai yapharo chwng jotono Tipra Motha ayuk.